Evet değerli kanal izleyenleri, bu videomuzda size Türk kahvesinin nasıl yapıldığını anlatacağız. Yorgun bir iş günden sonra güzel bir Türk kahvesi gibi yok. Özel aromasıyla sizi kendinize getirecek, enerji verecek, heyecanlandıracak, harika bir moda getirecek. O kokusu zaten enfes. Şimdi herkesin kendine göre bir Türk kahvesi formülü vardır. Bizim de kendimize göre formüllerimiz var. Kimisi soğuk suyla yapmayı sever, kimisi sıcak suyu tercih eder. Şimdi bizim formülümüz az sonra göreceğiniz üzere soğuk suyla yapılıyor. Şimdi normalde her bir fincan için cezvenize, tabi bakır cezve olması mühim, cezvenize bir fincan su koymak gerekiyor. Ama buharlaşma kısmını da hesaba katacak olursak ben 2 fincan kahve için 2 fincan su yerine 2,5 fincan koyuyorum. Bu yarım fincanda biraz buharlaşma payı olarak düşünebilirsiniz. Öncelikle suyu koymamız gerekiyor. Suyu ekledikten sonra tekrar ediyorum, biz burada 2 fincanlık kahve yapıyoruz. 2 fincanlık kahve için ben 2,5 fincan su ekledim. Şimdi tabi siz görmüyorsunuz ama kahvemiz kısık ateşte, ocağımız yanar vaziyetteydi. Dediğim gibi bakır fincan çok önemli. Şimdi bir de tabi Türk kahvesinin hangi ölçekte koyulacağı mühim. Şöyle, ben her bir fincan için 2 çay kaşığı, ama tabi dolu çay kaşığı şeklinde ekliyorum. Buradan da görebilirsiniz. Mesela bu benim bir dolu çay kaşığı, aslında bu 1,5-2'ye tekabül ediyor. Dolu koyuyorum ki telvesi de bol olsun, aroması güzel olsun. Yani 2 fincanlık kahve için 4 dolu çay kaşığı kahve ekledik. Bu arada tabii güzel kızım beni, babacığım göbeğin çıkıyor şeklinde düzeltti. Yakışıklı olan da arkadan kıs gülüyor. Neyse, mühim değil. Bunları ekledikten sonra yine tekrar ediyorum, kısık ateşte yanıyor şu anda kahvemiz. Kahvemizin suyu hafif usul karıştırmaya başlıyoruz. Bu karıştırma ısının ve suyun durumuna göre değişiyor. Bunu karıştırırken bir yandan da bu kahveleri dolduracağınız fincanlarınızı hazır etmeniz gerekiyor. Çünkü önce bu pişim işlemi yapılırken köpük oluşacak. Bu köpüğü önce fincanlara transfer etmemiz gerekiyor. Köpüksüz bir kahve düşünülemez zaten. Şimdi ben burada kahveyi şekersiz yaptım. Aslında şekersiz yapmak bir problem. Niye problem? Benim gibi göbekli bir insansınız. Şekeri çok seviyorsunuz demektir, tahmin ediyorum. Neyse, çare her zaman bulunur. Aslında baştan eklememiz gerekiyor ama bu saatten sonra mümkün değil, dayanamam. Şekersiz bir kahve içmeye hemen şeker için çözüm buluyoruz. Halbuki video çekiyorsun, hazırlıklı olman lazım. Burada da benim ölçeğim, ben bol şekerli içen, biraz göbekli, hafif göbekli bir adam olduğuma göre her bir fincan için 1,5, yani 2 fincan için toplamda 3 çay kaşığı şeker eklemektir. Bunu da yaptıktan sonra şekerimizi kenara kaldırıyorum. Tekrar kahvemizi en kısık ayarda, evet güzel kızım beni tekrar uyarıyor, göbeğim ekrana girdi diye, en kısık ayarda karıştırmaya devam ediyoruz. Aslında bu söylediğim gibi şeker meselesini en başta yapmak gerekiyordu. Şimdi bizim yaptığımız tarif çok doğru bir tarif olmadı. Hatta şöyle şekeri de ekledikten sonra kahveyle etkileşim yapsın diye ısıtmadan kenarda bir şey yapalım. Kenarda birbirine karıştırma işi yapalım. Onun sonrasında tekrar
sıcak ocağın üzerine alalım. Dediğim gibi ocağımız burada. En kısık ayarında yanıyor. Belki şöyle kaldırayım, alevi ya görebilirsiniz ya göremezsiniz. Genelde hissedilmeyen, çok kısık ayarda hissedilmiyor bu alev. Şimdi yeterince karıştırdığınızı düşünüyorsanız, şeker ve kahvenin yeterince karıştığını, birbirine eklendiğini düşünüyorsanız, o zaman tekrar bu en kısık alevdeki ocağın üzerine, evet görüyorsunuz, ara ara göbeğimize de müdahaleler oluyor. Ekliyorsunuz. Daha kanalımıza da isim bulamadık. Herhalde bu durumda göbekli baba, göbekli amca ya da benzeri bir isim de bulacağız. Neyse, mühim değil. İlerleyen zamanlarda bir şey bulabiliriz. Şu anda mühim olan bu en kısık ayarda bunun pişmesi, harmanlanması. Biraz bekletiyoruz. Bir köpük oluşması için. Hatta biraz daha. Bu arada dediğim gibi köpük transferi için fincanlarınızı hazır hale getirmeniz gerekiyor. İkinci, üçüncü çekimde herhalde bu göbek çıkmasın diye buraya bir ip sınırı belirleyecek bir şey koymak gerekiyor. Evet, fincanlarımız yavaş yavaş hazır. Bu arada siz köpüğü görmüyorsunuz ama köpük oluşmaya başladı. Eğer bozmazsak güzel bir köpük oluşacak gibi. Tabii bozmadan durabilirsek. Şimdi şöyle, kahvenin kabarmasından nasıl bir köpük oluştuğunu anlayabilirsiniz. Çok fazla köpük bir anda yükselir ve kekte olduğu gibi pof bir balon sönmesi gibi olursa bu bizim için o kahvenin bittiği anlamına geliyor. O yüzden o işlem olmadan köpüğün bir kısmını ilk fincana transfer ediyorsunuz. Diğer bir kısmını da ikinci fincanınıza transfer ediyorsunuz. Bu köpük transferi çok önemli. Bu köpük transferini yaptığınızda kahveniz bol köpüklü. Tükürüklü değil ha. Dikkat ediyorum. Bol köpüklü. Bazı arkadaşlar köpük niye bu kadar köpüklü diye yanlış düşünebiliyor. Böyle köpük mü olur? Bu doğal köpük mü diye düşünebiliyor. Bol köpüklü. Evet, köpük transferini yaptıktan sonra tekrar en kısık ayardaki ocağımız üzerine alıyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Hatta buradan ikinci bir köpük çıkabilir mi diye. Şimdi burada mühim olan çok kaynatmadan, titretmeden, o köpük patlaması dediğimiz hadise olmadan kahvenizi ayarlayabilmek. Siz onun çünkü o köpük taşım dediğimiz hadise gerçekleştiği anda kahve bir anda bomboş, tatsız, tutsuz, tuhaf bir lezzete bürünüyor. İşte o yüzden mutlaka ve mutlaka sürekli karıştırmak gerekiyor. Özellikle bu kabarma olmasın diye. Şu anda olduğu gibi. Şu anda artık fincanlarımızı transfere hazır. Hemen ocağımızı kapatıyoruz. İlk fincanımıza transfer ediyoruz. Evet, bol köpüklü bir kahve oldu. İkinci, tabii bu bol köpüklü, o köpük transferi çok önemli. İkinci fincanımız aynı şekilde bol köpüklü bir yapıda oldu. Evet. Çok az da bir şeyimiz kaldı. Şimdi artık hemen servise hazır hale getirmek için 2 tane ufak su bardağı ile servis etmek gerekiyor. Bunlar hazır değildi. Bunları hazırlamayı unutmuşuz. Bunları da hazırlayıp aslında video bitti diyebiliriz.
Sadece servis etmek kalıyor. Bunları düzgün bir tepsiye yerleştirdiğimizde biraz kirli olmasın, böyle bırakmayın. Evet. Hemen böyle bir metal tepsi de olabilir. Keyfinize kalın.